alaikum. Bangladecór hókumotoré tedolor sáte cúkuriya, Rohingyare toitta modot goijjé yíanolla bóliyoré. Ekkán bicí ferecanor hóbor. Borma ar Arkanor Rohingya ókkolore 3 tarík Jun 2012 óti 5 tarík Októbor 2024 aittor lobbor militeri sát loiyóre ze eggúa gurup, zetarár nam óilde Mog Bagi, zetará nizerá nize e nam fúkaijjé de Arkan Army hoiyóre, zetará loi sífari goríbolla Indian hókumot fool ói giyé goi. Yar age Chinese authority yó beggín faida hásil goríbolla fool ói giyé goi. E genocide loiyóre, zetará Rohingya Muslim minority re, ze eggúa Muslim minority Rohingyare nizor decóttu genocide gorí, nizor decóttu bair gorí de félaiye. Giyé de 4 mac age Chin state or atrafor Pulawa ziyán asé, Pulawa hóde state yíanoré yar age accíl de Kiristan ókkol, zará Chin state or insan ókkol, zetarare Arkanor Rohingyar moto ódor baáre genocide goijjíl, zulum wagera goijjíl Mog Bagi ókkole, zetarare Chin state or Pulawa ttu bair gorí de, zetará zikka baikka zai sára loile. Kiristan Mizoram state yíanor zimmadar ókkole Mog Bagi loiyóre dola ór, lekin Mog Bagire recognize gorér. Kiyólla bóli recognize gorér? Tará zar zar faida hásil goríbar tete sát de. Yar age Chinese authority ókkole Mog Bagire sát diye. Lekin yíanor thaimor modde zará Indiar sát modotolla bóliyoré India ókkole tarár foti sát diye. Zeénna Bangladecór modde e Mog Bagi behind táke, ar Bangladecór bout dilla Mog ókkol e Bangladecór ikká zaiyóre bout dilla muckil halot ókkol goré de onora beggín. Arkanor modde 17 township, 17 township or bútore háñttan township ókkolore militeri loi Mog Bagi loi lenzon goríyore militeri loi Mog Bagire gosá de félaiyé. Lekin attinna township or bútore Mondu and Butidong, ziínore lamba thaim foijjonto militeri loi Mog Bagi loi pending gorí duniyar muntu dahái. Lekin hér bútore China state or ziyán Pulawa asé, e Pulawa hóde yíanor modde e accíl de e Borma Arkanor Chin Kiristan ókkol, zetarare befida zulum ókkol goijjíl Mog Bagi ókkole. Befida zulum gorí militeri ttu Pulawa hó, Chin state or Pulawa hóde yían hári loi félaiyé aijja ttu 4 mac age. Pulawa yían kiyólla bóli Mog Bagiye loiye, yían ekkán sual uri aiyé. Pulawa hóde hégan Indiar ar Mizoram state ziyán asé, Mizoram state hóde yíanor modde Buddho, zetará Buddho dormor Rakhine ókkol accíl, etará beci Mizoram state or modde táke. Ar zodi Hindustan ottu óite Arkanor zobinor modde hátiyar loite cúru goríyore sura saban ókkol Arkanot ana foredde tákile Pulawa hóde yíanor modde ana foitto. Lekin amar militeri tákar zoriya maze taráttu keñra ói gel goi. Ar eçé to Bangladecór ziyán Rangamati hó Siragonor, Rangamati ar Hill Tract hó, yíano Pulawar ar atraf loiyóre border fore Bangladec ar India, ziyánor zoriya Pulawa gán Mog Bagi ttu lon gorí beci zorurot accíl. Ehón thaimot zeto Pulawa yían kobza, tará Mog Bagi zeto hári loi félaiyé, ehón Indian government ókkole, Mizoram state or government ókkole e Mog Bagire recognize goríbo hoiyóre, tará loiyóre ehón boitók ókkol boiyóre dahá zar. Zendilla niki Bangladecór modde yar age ze hodún hárkot ókkol Bangladecór, ze dece añára Rohingyare sára diye, zetará nize no háiyore añárare modot goijjé, e dec yíanor modde yar age Buddhist re behind or modde fisóttu táke Rakhine or Mog Bagi ókkol. Lekin san front page or modde diye e Mog koum ókkolore ziín Bangladecót asé hítarare. Ítara diyore Bangladecór, ore Bangladecór bout hárkot ókkol goré onora beggíne zano. Lekin ítara gorédde ibá uggúa Bangladecór soldiers ókkolor nam háraf goríbolla bóliyoré. Zeénlla Bangladec soldiers UN peacekeeping force or modde asé. Zodi soldiers zodi kessú iyá ói tákile ziyánor modde UN human rights ibá uggúa dhoóñr uggúa politics, añára beci báñgiyore hoibolla. Bangladecór ziyán Rangamati hó, Bandorbon asé, Hill Tract asé, yían Pulawa loiyóre beci border. Yar age Mog Bagi ókkole militeri zoriya Bangladecóttun Mog ókkol ar India Mizoram ottu Mog ókkol ei Borma Arkan state or modde golite muckil ói zaito goi. Ziyánor zoriya Pulawa yían beci duk mehénnot gorí tará yíanore hári loi félaiyé. Ehón dec bidecót ziín ere border ot Mog ókkol asé, ín beggín zaiyóre Arkanor zobinor modde lorái ókkol gorér, Rohingya against or modde, military against or modde, aró zete Bangladecór modde dhoóñr dhoóñr attack ókkol goráibo, behind or modde Mog Bagi ókkol tákibo. Ziyánor zoriya Indian authority ókkole ítara recognize goríbo de, yían ekkán dhoóñr ekkán fisóttu asé, ziyán añí onorar muntu báñgiyore foroborti hoiyúm. Aró zete Arkanor zobinor ziyán Pulawa asé, yían Bangladecór Rangamati, Hill Tract, Bandorbon asé, yían loi border, ar Indiar Mizoram state ziyán asé, yían loi border. Ar age February modde, 2024 February macor modde China authority loi Mog Bagi loiyóre hát milaiye, hát milaiyóre Arkanor zobinor Rohingya ókkolore Rohingya zahattu bidai, Rohingya zaha zobinottu Rohingyare bair gorí de félaiye. Ar Rohingyar ehónor thaimor modde China authority loi yar age ek goijjíl, ehón Mog Bagi loi India hókumote goré, yían ekkán boro ekkán zattu faida hásil gorí fare, hár dece tarare modot goré de. Añára Rohingya koum taráttu hom noi, añárattu faida hásil gorí faribo. Añára yó hár ekzonor hókumot loiyóre, añára yó miliyóre, añára Arkan basaibolla buliyóre sai hoiyóre, hár uggwá Rohingya activist ottu hon zorurot. Añára aijjó dhokke sekkenot así hísabe hár kissú báñgiyóre hoó no za. Lekin añára Bangladecor sát así, Bangladece añárare modot goijjé.